Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir, ssalam, anda tebɣum tilim. Takini d les deux listes, les pharmacies de garde, tamdint n Tizi Uzzu, d wass 31 tuber 2025, akked ass amenzu n novembre 2025, i d-yeffɣen dagi di leḥyuḍ n temdint n Tizi Uzzu. Win yebɣan ad yaɣ ddwa, ad yerzu ɣer les pharmacies-akini, yedda-d l'adresse-nsent anda llant, llan yismawen-nsen. Donc, voilà. Ad wen-nini ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen, ar tufat.